Cardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Lumba jong hawer kara ningkan ese ke choklapen karbiricho sarlong singrong hangaphan karchopon ningkan isi pen lak kep kara lapen kra toma phan ke isi bajara long thik bi ponpo phai kunini phai cricket homarni di phutara lang so karbi jutang aklamalong karbi anglong ronga sara maya tum pen chapatir pi ponsi lumba jong hawer kara ningkan ese ke chokarni pacheton don si non ki khibom karbiricho long singrong hangaphan karchopon lapen katalon panamai kedeng pon labang so mayalong ni hang lapen ni jang karbiang long pen pinangan armuching rom si ronga saratum ki klem kidam kimi edjia phan wurma thapon si non ki khibom karbiricho long sing rong hang aphan arjopon lapen det kara atuma kalendar lapen akimi alun si popen kabonda alun jir na hok le dam o kor pipo alun si tami KECCM lapen karbiricho rideng pen pangpu pono lapen det kara atum pen KECCM aphan isi pinpuralo pipa jirdon laso along ke jongdun kachuning ridon lapangki kara tuma phaning kanik sekpen lakkep KEC budget along thikpi ponang jipu lasi KEC CM hin pen moke bang jining kan pen ke thikpi pon popasi klar dak pen ronga sar thengnu pachini po lapen kara mai phua tuma hin pen pherang ke thengnu kaning je pon ke ronga sara mai puta hini do koklo athe kar bianglong ronga sara mai lapen kar bi ronga sara mai puta do kok sita kara tumsi 2015 anikan amhang pathek pon weklo lapen government registers tami do bonta hala so hotpen batai phoso se chingwai eta phita krapu amhang pathek det lasi latum ke aki bia tenglo lapen registration ta awe apo jongsi chingrumji ninghang pote wangnoi lapen kupi ake thear puma kenangji setami nang pipon popusi ni hang lapen nijang amai phu pachini dun lapen laso mayalong alihisar poman pen kachatong dun KECCM Dr. Teliram rong hang lapen karbiricho sir longsing rong hang amor sing tiso MEC hat sing rong phar lapen karani hang amai phu har sing rong hang kong chunbang chandro tok bi nijang amai phu dhan sing teron kong chunbang bidia sing terang lapen pinangan ke thikiding atup chetong dun news text report Karbiang Long News langsung kaki tipu long yur jeng sil mijong acatai long lumbajong rong karbiang long rong saramai awaramai ningkan sekecok paceton si karbiricho pan karbiricho akehai itu memang mantin dikenai bang pulo long sing rong pan karchu laso asayang deng long sengaja cetok tu lasi nili pantame alang tu karbiang long rong saramai mati jagung pajong karbiang long rong saramai awaramai pedin plan nan dun bek nang jip lasi sengaja cetok tapi alang tu pini karbiang long rong saramai tiri piahin pe nili pan pinpuro nak pidung lo laso pinpuro lo bang langsung ingkan sek karbiang long baca dong karbiang long autonomous council baca dong dan hapon nang jipulo lasi ni lak ya petangka langsung ke hangat tek rang dak pon lo langsung lak ya petangka hapon karbiang long karbiro asal ko amai tatu kalau tu konda lak ya hapon karbiang long na tu sini do karbiang long rong asal mai lepen karbiro asal mai lah ini song atau mana lak ya hapon karbiang autonomous council kan muning apa jadi Bichilang so hawararat ahin pen KECEM retesing hi first class contractor Mintu Bora lapen dokmoka PWDJE golap krua tumaphan karchupo Nomati constituency ke parlopon Bichilang so hawarangkang kedo polling station ke thomarada tumahin pen KECEM retesing hi lapen first class contractor Mintu Bora anparta dokmoka PWDJE golap krua tumaphan karbi man pengke thenai karbi poho lapen karbi achoy pi pajer ponsi kachoro lapen kurwang thu pajer pon bangso karcho pona thepi lake kedam tang ningkan thong kepso se aphi anta dena rong hi thi pen on bearong lapen parliament tiarong
an parta kang thilang solang sun kachipok lok atwarpi pinang anani pen lo kachaliari soejang an parta kesokiuni kachipon lapen beha ki claim kidam kibang atu pinang anani pen towar pen akisung chichak ponsi pinang aning kanan ki bangso kisung pen KACEM rating hi lapen first class contractor Mintu Bora an parta dokmoka PWD JE golap krotum akang hon pen ajok si bangso towar misen pen kedam kibang awar sai kelong thekpon long ajok si kar cho ponamai piman pon lopusi pachini pon Pini dak la bichilang so hawar non het pen kalilo la so towar afrang PMGSY ke claim abang pu tum claim pa meka ke dat nasi la so dak kisung loko la sila so kisung nilitum chingwai chingsai pen la pen dak tokumka division adu engineer pen staff tum pen chingwai si nilitum CM ke hai long chingwai chingsai dam pen CM ke hai PD sire nang pidun pen nilitum la so teng pen claim pon lo pini dak ahawar sitamelo mesen dam mesen ato war sonsi theklong lo tasi nilitum afrang si dak bitilang so arata hoi nili Dr. Tuliram Ronghang akhai fan afrang si ge alang lipan kuchoro pajirik lo lapen dangarong arata tum sitamelo sotowar kikim hotitamelo contractor tum no cheram dun lo si dangarong arata tum ta non kedam tang se me theklong lo alang li tum la towar me sen pen school kidun pen dang lo choklem pechodam denarong an bojar kedam se malang dum ta dam me sen lo be par be ha ke claim dam me sen lo tasi dangarong arata tum phanili kichining ri gang tung da phelo nona son thak thaksi ala alang li tum kai ke ta cherok tok nang ke claim ke dam pen logo charli tum stamelo kai ke tum da select the dining ta pe nili ke kai ke ta dangarong arata tum phan pen bichilang so hawar along kai ke ta ke cherap dun ji phan nili body la pen alang li tum stamelo nili phan kang neng hon pik la pen alang li tum na cherap na chitu a hirju mi pen a joni si pini kam ke claim lang on ta damisen Ingdeng cricket home KSYC asong mahang ke thekani katalon pon Central Committee asahem ki kimji aphan long e ke sompon phai kunini phai cricket home ani di phupir bimar keradu housing board colony to warakung along kedo KSYC mate Karbi student youth council asahem along Ingdeng cricket home amhang ke thekani katalon pon lapen ke cheng sia jai meka bangki song alama pang jersey puthot kachiki mo sayang deng pachun pono laso along nona kimia sahem ki kimji aphan KSYC Central Committee maipu Sonjoy Timung lapen kong chunbang jibon beatum long eta sompon thusi puthot mayang dengalong him kedok ingthan si mai phu kong chunbang lapen alu hi atuma phan archu ponsi thi hekpen lamthi chethan pono lapen la som hang ke thekarni along alu hi ka chetong dun horsing teron jaka samai phu KFA mai phu tingku ingti prakash terang lapen pinangan man peng ke do ke thekiding atum chetong dun si mesen pen ingdeng cricket home mahang ke thekarni alera lon pen talon ponlo Ini nilitung Ingdeng cricket home Bart University nilitung pilihan hangkit nila nilitung piniani Bart University pen pacheton si nilitung 13 Bart University pen pacheton si Karbi student and youth council nilitung si asai hem office building nilitung ini long e sompon lo tum laso long e ke sompon nilitung methang pensi jar japon ko ante militum long well visa tum do militum ex president secretary tum do militum advisor tum lang litum pensi militum cherap chito kaddo ka ve che tham chimon dal se militum segan militum pachun pon ko office building man ke militum adak kaching lai ching sai ayam bangai militum kelang so so pensi militum ini militum lan hang ke thega ni ban pacheton mon se militum lan ke som non kebanjian angbong kami non na KSYC asong ben ko pipilo ke ten pon di ka militum ke klem pon ke first militum la office building ke patang
depan nanti itu kayak kita hangan dan pun klaim bom lang pun itu literacy campaign mana klaim bom lang pun itu education mah hendak apa apa pan itu unan bangke itu klaim pun pun lason aksi itu mungkin dampang aku istamilan itu campaign lason kaduga ini itu cerap citu sini itu klaim bom lang bom dam bom lo lason aksi tuning lepas kita la nili tu mas secretary alang lihin pensi la literacy apan bangke lagi si bangke alang lisi bangke pon lo la suang bom mesin nili tu bangke tam klaim pon lo education kapacing theory apa apan ek satu pen tame nitum ini fan bang nang nedon bom si nitum klaim pon bom bang bom dam bom lo Sonsa aru kaprek son katalon pendoma. Aru kaprek tumdo ini rasanya kelamong harakat regional itu hala tum dah dak sibilo aning kan mangan itu hala dak sibidang tum pat hetan ben bidang bining mangan itu dak long e methan dim je somi pomasi ni tum dak si kibilo